Walaa yimɓe saare, yakununa ala ta'atillah, ɓe ɗon ngoni dow ɗowanaago Allah, fa yatahawwaluna minha, ɓe cotta, ɓe pirlito, ɓe acca ɗowaarego ila ma'siyatillah, haa yeddugo Allah, illa hawwala Allahu anhum ma yuhibbuna ila ma yakrahun. Sey Jawmiraawo ceniiɗo o firlita ko ɓe ngiɗi, warta ko ɓe nganyi. To ɗum kam Allah wi'i en ɗum laaɓɗum, Qur'aanu muuɗum, nden hadisewol asarowol ngol boo tabitini ɗum, laaɓɓini ɗum tal. Ɓiɓɓe Aadama'en ɓe lesdi mumri, ɓe wuro berniwol non, ɓe kaywe wuro famaro, ɓe saare, kala yimɓe kam, ɓiɓɓe Aadama'en kam fuu, Allah Ta'ala waɗataa ɓe ɗon nder moƴƴere, hoolaare, de'irre, amo. Nden Allah ceniiɗo ɓe kufrana moƴƴe muuɗum man ɗe ɗo, ɓe nasta gedde, sey Jawmiraawo sanja ko ɓe ngiɗi warta ko ɓe nganyi. Kanjum nge'eten dow duniya. To ɗo ɗum jawaab ko nge'eten haa dow duniya men jonta. Goɗɗo waawan ƴamgo, ɗume waɗi hannde kam hoolaare walaa? Goɗɗo jannginan waazu ɗo ni o miijo hootugo. O ɗon miijo taa goɗɗo jaɓta mo ko o ɓorni ma, monturiyel maako, o miijo taa goɗɗo jaɓa ngel haa maako. Ɗum walaano boo. Gaɗɗo duuɓi 30, 40 fuu anndi ɗum walaano. Ɓiɓɓe Aadama'en kiira nde ngiɗi, ummo ɗo ndilla wuro koo ngoyeewo nder lesdi meeɗen ɗo. Yimɓe njahano jam, walaa miije ban yaago nder suudu muuɗum. Ammaa hannde deerɗiraaɓe, ɗum ɗon aaro, ɗum ɗon aaro, ɗum ɗon aaro, haa ɗum wartiri yimɓe haa dammugal calaaje muuɗum. Jawaab maajum kam, ɓiɓɓe Aadama'en ɓen woodi ko canji haa muuɗum. Woodi batte goɗɗe gaɗi haa men enen, Allah ceniiɗo yiɗi ɗum sanjo, mbooten haa maajum, mbo'inen anniyaaji men, mbo'inen kuugal men, ndaaren yaakeeji men no nyaameten halal, ko nanndi bee muuɗum. Ngam Allah ceniiɗo lorna kanyum boo jam muuɗum bee hoolaare mum. Wa in min shay illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Walaa ko Jawmiraawo walaa ndesaaje mum, jam timmataa her maako, hoolaare timmataa haa maako, hannde amo timmataa haa maako, kala huunde pat ɗon heewi haa Allah ceniiɗo. Ammaa to yimɓe canji, Allah ceniiɗo sanja. Wa in udtum udna, to on lorake, Allah boo loro wartira dow booɗɗum ban no ngonnoɗon. Allah ceniiɗo foondu en bee waylaago haalji meeɗen, o waylana en ko ngondiren wi'ete masiibooji. Wa idha arada Allahu bi qawmin su'an fala maradda lah. To Allah muuyani yimɓe kalluɗum, maana yangititgo ɓe, walaa lortoowo ɗum, Jawmiraawo ceniiɗo wi'i. Wa ma lahum min dunihi min wal. Ɓe ngalaa boo gaa'en Allah ceniiɗo, waliyu, maana keeniɗɗiraawo, deenoowo dunyana ɓe yangadaaji man to ɗi ngaran. Huwa alladhi yurikumul barqa, kanko woni giinoowo on maƴƴe. Maƴƴe ngaɗan wakkati to ndiyam duunake haa toɓa. Khawfan wa tama'an, ngi'on maƴƴe man ɗe ɗo, alhaali mon on ɗon kuli, on ɗon boo tammori Allah ceniiɗo, hulgo toɓooji man batte maaji, hulgo diggaali man, hulgo maƴƴe maajum. Nden boo tama'an, latto boo on ngoodi tammunde ndiyam, tammunde khayru haa ndiyam maajum. Wa yunshi'u sahaba thiqal, o ƴeewta boo duule waato teddirɗe bee ndiyam. To duule njoni ko ɗe toɓa, ɗe ɗo teddi ndondi ndiyam maajum. Wa yusabbihu ra'du bihamdi, ra'du wi'ete waato diggaali man ɗo walla malaa'ikaajo man, o ɗo subhina bee baawɗe Allah ceniiɗo. O ɗo yetta Allah ceniiɗo, o ɗo subhina, alhaali maako o ɗo ɓornotiri bee yettugo Allah ceniiɗo. Wal mala'ikatu min khifati, malaa'ika'en pat ɗon cubhina ngam hulgo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, hulgo yangada maako, deerɗiraaɓe. Ni na Jawmiraawo wi'i haa aaya ngoɗka, wa in min shay illa yusabbihu bihamdi, walaa huunde ni sey nde ɗon subhina bee yettugo Allah ceniiɗo. Wa yursilu sawa'iqa, nden Jawmiraawo ceniiɗo o yofta diggaali. Fa yusibu biha man yasha, o wapporo mo o muuyi bee diggaali maajum ɗiɗo ɗi carra ɗum, ɗi nattina ɗum. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Ɓe ɗon njokkira her saani woodeende Allah ceniiɗo, Allah on wi'ete shadidul mihal, kanko wi'ete waato saata sembeejo, saata nanɗeejo, saata boo jangitirkiijo dow on gedduɗo mo. Woodi goɗɗo, deerɗiraaɓe, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama neli goɗɗo yaha ƴewnoyo mo haa nder sahaabo'en muuɗum, yaha ƴewnoyo goɗɗo maajum. To nde on man yehi haa ƴewnoyo mo, diga yahaay o wi'i mo, "Ya Rasulallah, kanko o ɗum goɗɗo caatuɗo, boro-borooɗo masin." Annabiijo wi'i mo, "Yah ƴewnoya mo non, yah ƴewnanan mo." O yehi, o wi'i gorko go, "Annabiijo, Nelaaɗo Allah ɗo ƴewne, sallallahu alayhi wa sallam." O wi'i, "Nelaaɗo Allah ɗo ƴewno yam, Wi'am ne Allah maako man kam ɗum kaŋŋeeri na ɗum cardi? Allah Muhammadu man kam ɗum ɗume kanjum? Kaŋŋeeri na walla cardi? Walla ɗum njamndi mboɗeeri non? O lori o wi annabiijo, gorko go, ndaa ko mbiimoomi, ndaa ko o wi yam. E mi biinooɗo ma ɗum goɗɗo caatuɗo, ya Rasulallah. O wi, lora non, yaa ƴownanam mo fahin. O lori o wari her gorko go. On man hooci ɗon jokkira be maako, ɗon wi'a mo deydey ko yiɗi wi'anno mo go. Allah waddi ruulde haa kombi maako, nde telɓi ɗum riggi, felmaango wari hoo'i hoɓɓudu hoore maako, o do'i o maayi ɗon. Yo wi'aama sababu nuzulil aaya man ɗo, ɗum kanjum man ɗum kadi. Ni, Jawmiraawo cenɗo, wa yursilu, o ɗon yofta as-sawa'iqa, fa yusibu biha man yasha. O wapporo be maaji mo o muuyi. Alhaali maɓɓe, wakkati o wappoto be man ɗo, yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah woodi baawɗe kulniiɗe. Lahu da'watul haqq. Woodani Jawmiraawo noddaandu goonga. Ƴownaago ni her Allah ɗum, kanjum wiyete goonga. Ƴowniiɗo gal Allah, kanko on ƴowniiɗo heedi Allah ceniiɗo, heedi laawol darnungol o ƴownori. Walladhina yad'una min duni, ɓen ƴownotooɓe rewa tana maako labbi e deweteeɗum, ɓen bo la yastajibuna lahum bi shay. Labbi man ɗi njaabantaako ɓe huunde. Ɗi mbaawataa nango ma sakko ɗi njaabo. Ɗi mbaawataa margo ma sakko ɗi ndokka. Misaalu maɓɓe Jawmiraawo waɗi o wi'i, illa ka basiti kaffayhi ilal ma'i liyablugha fah. Sey ban be'itiɗo junngo muuɗum faago e ndiyam, ngam ɗam hewto hunduko maako. Wa ma huwa bi balighi, ɗam wonaaki hewtude ɗam hunduko maako. Goɗɗo ɗomɗi, ɗon weeɗani juuɗe mum ni ndiyam, ndiyam, war le, war nastu hunduko am. Juuɗe maako o we'itiro ƴowno ndiyam man ɗo, haa o maaya ɗon ka ndiyam man warta nasta mo hunduko. Banni oo ɗo tefruɗo lawru, hande huunde nde o sehi, nde o ɓoli baajol mum, nde kanko tiggi ɗum, nde kanko mahi ɗum, nden o tefran ɗum, Allah cenɗo wi ban goɗɗo be'itiɗo junngo muuɗum haa ndiyam man laara mo, wara yotto haa nder hunduko maako. Ko o jooɗi haa ndey, haa ɗomka waran mo bo, Allah cenɗo wi ndiyam man warta tawa mo haa pellel maajum. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Waato do'a heeferɓe ka wona sey her eerde. Ɓe ndo'o, ɓe njoonyoro labbi, ɓe mballitoro ɗi, ɗum man ɗum eerde non, ɗum hasara, ngam walaa ko ɗum hokkata, walaa ko ɗum tammi yaarugo bo sey haa rusɓaare. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Allah on wiyete mo sujidanta ɗum ko woni her ɓen wonɓe haa asamanji be lesdi fuu. Allah feere muuɗum sujidante. Wonɓe ni waato haa asama be lesdi fuu, kanko ɓe njankinanto, kanko ɓe ɗowtanto. Ɗaw'an wa karhan. Ɓe cujida, ɓe njankinoro man bo be sago maɓɓe, be ngiɗa nganya maɓɓe fuu. Maana doole doole ɓe ɗowanto Allah ɓe cujida, e be ɗowaare bo ɓe cujidanan Allah ceniiɗo. Ɗa'i'ina wa karihin. Qala al-Hasan rahimahullah, al-mu'minu yasjudu ɗaw'an wal kafiru yasjudu karhan. Muminiijo kam ɗon sujida be sago mum, be ɗowanaago Allah ceniiɗo. Keefeero bo sujidiran kanyum man bo be doole. Wakkati to ɗenƴuru waɗi, to ni hande waato ɓilla waɗi, saa'i man kam o wartanan Allah ceniiɗo. Wa zilaluhum, non ɗowle maɓɓe bo, ɗowle ɓiɓɓe Aadama'en bo ɗon sujidana Allah ceniiɗo, bil ghuduwwi wal asal. Fajira be kikiɗe fuu ɗowdi ɓii Aadama ɗon sujidana Allah ceniiɗo, ɗowdi kala huunde fuu. To nden goɗɗo o yiɗi o sujidan, o heɓa mbarjaari sujidere maako, o yiɗaa bo Allah ka o ɗon sujidana ɗum. To weeti, ɗowdi man ndi ɗon fooɗoro ni. Summa ja'alna shamsa alayhi dalilan, Jawmiraawo wi. To hiiroyi bo ɗowdi man kaddo waata fuunaange. Ɗowdi man ndi Allah waɗi ndi ɗon sujidana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Amma ɗum sujidere nde jawmiiri man heɓata mbarjaari, ngam naa be sago maako ɗum waɗi. Nden o yankinanto bo waato kiitaaji Allah cenɗo. Goɗɗo ko o wi naa o juulɗo, naa o latti o keefeero bo, fiiji Allah ɗi pat ɗi njippoto dow maako, o jaɓa ɗi, o nyawan, o asran, o sunoto, o moortete, kala ko yaalte dow goɗɗo yiɗaa pat, yaalan haa dow maako kanko man bo. Ɗum fu ɗum sujidango Allah cenɗo, ɗon waɗa ɗum be doole. Qul man rabbu samawati wal ard. Wi ɓe moy wiyete Jawmiraawo jawmu samanji be lesdi? Nani ɗum su'al mantiqiya, ƴamol ngol falsafa. Ƴam ɓe ya Muhammadu, to ni ɓe keɓtaayi Allah, ɓe njaɓaayi, ɓe keɓtaayi woodeende Allah cenɗo be baawɗe mum kam, to ƴam ɓe an. Mbi'a ɓe, man rabbu samawati wal ard? Moy wiyete jawmu samanji be lesdi? Ƴamol ngol, ko ɓii Aadama ƴamaangol, yimɓe duniya ɗo fuu ƴameengol, ɓe njooɗo duuɓi ujine ujinere, ɓe ngalaa jawaabu kam sey ɗiɗi. Imma ɓe mbi'a Allah, walla bo ɓe njeeɗo. Walaa feere. To o wi'aay Allah kam, moy o wi'ata? Jonta duniyaaru men ndu ɗo, moy on mbi'eten, moy tagi asama be lesdi ɗo? Imma o wi'a Jawmiraawo. To o sali bo, o sali, o jeeɗo kadi. O waɗa ba o nanaay. Amma to o wolwan kam, sey o wi'a Allah non. Dawla kaza haa mari sembe, kanka tagi asama, o wi'ataa en. Laamɗo waaneejo, kanko mari sembe haa duniya ɗo, kanko tagi asama, o wi'ataa en. To ɗum ƴamol ngol Allah kam ɗon anndi, to en ƴamaama ngol, ɓii Aadama ƴamaama ngol, jawaabu woodaa sey wi'go Allah. Man rabbu samawati wal ard? Moy jawmu samanji be lesdi? Jawaab maajum, wi' ɓe ya Muhammad, qulillahu, mbi'a ɓe Allah mari ɗum. Walaa mo Allah fottiri haa maajum. Kanko feere maako wi kanko tagi ɗum. E kanko feere maako wi kanko mari ɗum. E jonta ɗum ɗon huuwa bilaa baawɗe. Innde laamɗo kam fuu ɗon laami haa lesdi ɗo. Naange kam ƴama o wi'a kay ɗo kam naa jeyam, accu nge saalo. Kanko mari laamɓe, kanko mari yimɓe maako, balmi maako, o jooɗi haa lesdi ɗo. Amma o wi'a naange o maraay, lewru o maraay, koode o maraay, ɗo kam naa jey maako, ɗum waɗa ko ɗum yiɗi fuu. O ɗon reeni nge fuɗa, o yi'a nge. To nge muti bo o nuɗɗina. To nden holli Allah on mari ɗum. To woodino marɓe baawɗeeji kam naa laamɓe ɓe ɗo, ɓe maranno ɗum, kamɓe ɓe maraay ɗum. Moy fuu nge ɗon saala haa dow lesdi muuɗum non. Amma o walaa ɗaaqa maage, o walaa baawɗe maage, o walaa futnugo nge, o walaa bo mutnugo nge. Nden marɗo ɗum man, kanko wi'ete gooto biiɗo en mari ɗum man wi'ete Allah ceniiɗo. Qul, wi' ɓe, afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Ɓaawo hujja laaɓi, Allah woni gooto marɗo samanji be lesdi. Kadi onon kam, on njogititana Allah ngaɗɗon ɗum heerniɗɗiraaɓe mon na? Ndewon ɗum gaa'e Allah na? Ɓen man ɓe la yamlikuna li anfusihim, ɓe maranaayi ko'e maɓɓe, li anfusihim, ɓe maranaayi ko'e maɓɓe, naf'an wala darran. Walaa torra, walaa nafuuda. Kala ko rewa tana Allah kam pat, ɗum waawataa nafgo hoore maajum, ɗum waawataa torrugo hoore maajum. Kadi ko maranaayi hoore mum nafuuda, maranaayi hoore mum torra, ndewa ɗum haa keɓa ɗume an? Haa ɗum waawa ɗum nafe na? Mala ɗum waawataa ɗum nafe. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Ƴam ɓe mbi'a ɓe, yeli ka amaajo mo yi'ataa be gi'oowo ɗum kam, ɗum fotan na? Am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur? Walla bo nyiɓe be annoora fotan? Ɗum misal Allah waɗani majje maɓɓe haa rewgo tana Allah. Ko muuyete be a'ma, amaajo man ma keefeero. Ko nufete be basiru bo muuminiijo. Ko nuforte be zulumat bo majje. Ko nuforte be nuur bo kanda. Kadi Allah ceniiɗo wi, kanda ɗum be annoora, be majjere, naa ɗum gootum. E non bo gi'oowo be mo yi'ataa bo naa ɗum gootum. Am ja'alu lillahi shuraka. Jawmiraawo wi, waato ɓe ngaɗani Jawmiraawo hawtiɗɗiraaɓe. Khalaqu ka khalqihi. Yeli ka ɓe ngaɗani Jawmiraawo hawtiɗɗiraaɓe man ɓe, ngam ɓen man tagi ba tagdi Allah, fatashabaha al khalqu alayhim, sey tagdi man nandi jillotiri kadi na? To ɗum bo walaa. Goɗɗo masalan ɗon rewa tana Allah ceniiɗo. O wi'a en yo ɗum saklu mo kanko. O tagi asama mum, o tagi asama mum, o waɗi naange mum, ngam man mi anndaa mo ndewanmi. Ni ɗum wa'i na? Jawmiraawo wi, naa ɗum bo waɗaay. Tagɗo naange gooto non, tagɗo lewru gooto non. Allah man o waɗi njusɓudi man ɗum fuu. Yimɓe kanko tagi ɗum. Walaa taguɗo yimɓe woɓɓe feere bo darni gal toy ɓe bo ɓe mum. Sakko goɗɗo wi'a, tashabaha al khalqu alayna. Tagaale man ɗe njillindiri dow amin, min anndaa Allah moy min ndewata. Kala ko luuti Allah kam fuu, waato huunde man nde rewa, amma nde walaa ko nde tagi, walaa ko nde nafata, walaa ko nde dimbata. Duniyaaru kam ɗon huuwa be baawɗe Allah, huunde man bo nde gootel nder ko Jawmiraawo azza wa jalla o tagi. Qulillahu khaliqu kulli shay. Wi' ɓe Allah on wi'ete taguɗo kala huunde fuu. Huwa al-wahidul qahhar. Kanko wi'ete al-wahidu gooto, al-qahharu doolɗoowo huunde pat dow ko o yiɗi. Walaa gaɗoowo goɗɗum ko luuti Jawmiraawo ceniiɗo, kanko wi'ete gaɗoowo kala ko o muuyi waɗgo, kanko wi'ete taguɗo kala huunde fuu. Ƴamol aranol ngol, ƴami ɓe kadi on ɗon ndewa kuuje ɗe kam, ngam woodi kanjum bo ko ɗum tagi si ɗum sakli on na? Jawaab maajum naa walaa, walaa ko ɗum tagi, sakko ɗum jillindira dow ɓii Aadama. Nden Allah feere mum wi'ete taguɗo. O wi annabiijo wanginana jeyaaɓe ɓe ɗo, o wi'a ɓe Allahu khaliqu kulli shay. Allah on wi'ete taguɗo kala huunde fuu. Kanko bo wi'ete gooto, doolɗoowo huuna kala huunde pat, ko o muuyi be baawɗe maako subhanahu wa ta'ala. Kadi kaaɗen haa ɗo ni. Allah ceniiɗo sembiɗin imanaakuuji nder ɓerɗe men. Deerɗiraaɓe, ban naneten ɗo, kanjum wanno imanaakuuji haa sahaabo'en naneten ɗo. Annabiijo ɗon wolwana ɓe ɗum, ɗon janngana ɓe ɗum, baawɗe Allah ɗe ɓe nani, ɓe nanti, haa ɓe laati ɓe yimɓe hooliiɓe Allah, yiɗɓe Allah, sembiɗɓe haa imaanu. Enen bo ban nanɗen ɗum ɗo, Allah ɗum naf en ya rabbal alamin, ɗum sembiɗina imanaakuuji man haa nder ɓerɗe men, hokka en yiɗgo Allah be rewgo Jawmiraawo ceniiɗo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرءون بالحسنة السيئة، ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah ceniiɗo o wi'i: أنزل من السماء ماء. Kanko wiyete gaɗɗo huunde mawnde, kayefaare nde wiyete jippingo diga dow ndiyam, be enɗam maako, baawɗe maako. فسالت أودية بقدرها. Waadiiji jogotooɗi ndiyam, ilduɗi ndiyam ɗi, ɗi ili, ɗi keewi ndiyam man بقدرها, fodde kala waadiwol fuu. Jaasngol, luggungol, hoo'a ndiyam deydey muuɗum. Waadiwol hannde pamarol, hoo'a deydey muuɗum. Kala ngole fuu hooƴi ndiyam man ilndeede fodde muuɗum. فاحتمل السيل زبدا رابيا. فاحتمل السيل. Ilaaɗi ni gaɗanɗi hannde nder waadiiji man ɗo, ilaagol man ngol efta زبدا رابيا, doonye ɓaŋotooɗe dow. To ndiyam ɗon dogga les, ndiyam man yaalan doonye, waɗa hannde nguufo. Doonye man ɗe be nguufo man, ɗum lattoto gonan ɗum dow. Ɓii Aadama yi'a kanjum heewi, kanjum woni ɓaŋguɗum, kanjum woni ɗuuɗɗum. Ɗo ɗum misaaluwol ngol Allah cenɗo waɗi. هذا مثل ضربه الله للحق والباطل. Ɗum misaaluwol ngol Allah cenɗo waɗay, fiyani waato hakkunde goonga be fewre. والإيمان والكفر, e iimaanaaku be keeferaaku. فمثل الحق في ثباته, yeru ni hannde goonga ɗum her tabititgo maaka, والباطل في اضمحلاله, fewre bo her nattugo muuɗum. Allah waɗi ɗum misal, o wi: كمثل الماء الذي أنزله الله من السماء, bano ndiyam ɗam Allah jippini diga dow. Nden waato ndiyam maajum ɗam to ɗam wari haa lesdi, ilaaɗi maajam efta doonye, efta nguufo. Ko latti goonga, kanjum woni ndiyam luttuɗam ngonɗam les, naftanɗam ɓiɓɓe Aadama'en. زبد, doonye be nguufo ɗo bo, kanjum man wiyete fewre. A yi'an ɗum ɗon wangi, ɗum ɗon heewi. Hannde yitere yi'an ɗum, amma ni seɗɗa tawa ɗum dilli. Amma ndiyam njahanɗam be hakkilo yi'ataako, kanjam on luttanɗam. Ɗo misaaluwol gootol. Misaaluwol gongol o waɗani goonga be fewre bo: ومما يوقدون عليه في النار. Iwgo e ɗum ko ɓe kuɓɓata dow muuɗum yiite. Jamɗe ni ɗe ɓe ngatta ɗum nder yiite, ɓe puufa ɗum haa salte muuɗum, tuundi muuɗum wurto. Yiite go to ni maati njamndi man, wurtina kalluɗum njamndi maajum, mboondi maajum lutta les. حلية, ngam waɗgo cuɗawleeji, أو متاع, walla bo ngam waɗgo kuuje goɗɗe non. زبد مثله, ɗum bo woodi زبد, woodi doonye man. To njamndi waɗaama haa yiite, kalluɗum maari wurto. Ko ɗum kaŋŋeeri ɓe tappi, kalluɗum maari to wurto, acca laaɓndi man non. Njamndi bo fuu non. Woodi ko wurtoto haa njamndi maajum latti kalluɗum, kanjum wonno dow, kanjum wonno gi'otooɗum. Amma ɓaawo man ko latti haqiiqaajum lutta, kalluɗum maajum bo latto cakkinaaɗum. كذلك يضرب الله الحق والباطل. Bano ni Jawmiraawo fiiranta goonga be fewre misaalu, haa ɓiɓɓe Aadama'en paama. Goonga ɗum, ɗum yahan kam be hakkiilo. Innu wi'a ɗum walaa, o wi'a ɗum walaa laataago. Amma kanjum woni jahanɗum. Fewre bo wangan laato huunde tibbiniinde, wangunde, hulnunde. Amma ragare man ɗum huunde meere, naa ɗum huunde marande tabititgo. Jawmiraawo cenɗo wi: فأما الزبد, amma doonye ɗe ɗo, فيذهب جفاء, ɗen kam ndilla meere non, ndilla cankitoyo non. جانبي الوادي, buttuli waadiwol man ɗiɗi fuu, doonye maajum ngardan ɗo, ngarda ɗo, cakkino natta. وأما ما ينفع الناس, ɗum ko latti goonga nafoojum yimɓe, فيمكث في الأرض, kanjum bo ɗum lutta kadi haa lesdi, ban latti ndiyam go. كذلك يضرب الله الأمثال, bano ni Allah waɗanta ɓiɓɓe Aadama'en, o fiiranta ɗum balli ngam ɓe paama. للذين استجابوا لربهم, woodani ni hannde waato ɓen jaabiiɓe Jawmiraawo, nooti ƴewnaandu Jawmiraawo, woodani ɓe الحسنى, mbooɗeenga wiyete aljanna. Ɓiɓɓe Aadama'en, jonta ɗo en fuu en ɗon les ƴewnaandu Allah ceniiɗo. Allah ƴewno en wi'a njuule. Allah ɗo ƴewno ɓiɓɓe Aadama'en, holla ɓe kuuɗe. Ko naneten ɗo, ko lewru ndu waɗi fuu, ɗum ƴewnaandu Allah ceniiɗo. Ngaɗe ɗum, acce ɗum, nuɗɗine ɗum ɗo, ngikkiɗore ni, taa ngaɗe ni. Ɗum ƴewnaandu Allah ceniiɗo. Annabo'en maako njottini, ɓaawo annabo'en bo ɓen ɓe Allah foondi ɗum njottina. To nden ɓii Aadamaajo nanɗo ko Allah o ƴewnori mo, o nooti, o jaɓi, o huuwi, Allah wi woodani mo alhusna, woodani mo aljanna diga o maayaay, Allah faamni mo ɗum. Ngam o jaabake nootaandu Allah ceniiɗo, o ƴewnake noddaandu Allah ceniiɗo. Istajabu man ɗo bil imani wat ta'a, ɓe njaabake ɓe mari imaanu, ɓe nuɗɗini Allah e kala ko nuɗɗinte fuu. Wat ta'a, be ɗowanaago Allah ceniiɗo. Ko wi'ete husna bo, hiya aljannatu darun na'im, aljanna saare neema nduumiika. Walladhina lam yastajibu lahu, ɓen ɓe nootaaki Allah ceniiɗo, ɓe njaabaaki, ɓe nuɗɗinaay ko o wi ɓe nuɗɗina, ɓe kuuwaay bo ko laati booɗɗum, ɓe ewni ɓe njaabaaki man, kamɓe woni heeferɓe. Ɓe ngari dow duniya ɗo, haa maɓɓe kam ban Allah man walaa kalkal, wal iyadu billahi. Mbustu kam haaɗi haa maajum. Goɗɗo o ɓii Aadama, amma bo haa maako kam, woodaa Allah o ko umri mo ko ɗume. Ndego o anndi Allah man ɗon. Ndego bo to o wi o feri masin o warta Allah man fuu walaa. To Allah man ɗon ma walaa ko umri mo kam. Ɓade Allah ɗon, kanko bo o ɗon, o ɗon jooɗi haa nyande Allah safti hooca mo. To o Allah man o walaa bo, naane ma non kadi haa maako. Ɓee ɗo woni ɓe njaabaaki ƴewnaandu Allah ceniiɗo, kamɓe bo Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Law anna lahum ma fil ardi jami'an," wondo woodanino ɓe ko woni haa lesdi ɗo moɓgal mum, diga duniya fuɗɗi haa ndu timma, kaŋŋeeri fuu je maɓɓe no, cardi man fuu je maɓɓe, jawle fuu ɗe maɓɓe no, nyiɓaalooji fuu ɗi maɓɓe, wondo gooto fuu her heeferɓe ɗo o woodino ko duniya ndu taga dow muuɗum haa ndu timmi, ɗum laato ɗum maako. Wa mithlahu ma'ahu, yeru maajum fahin takko dow maajum o mara, ɗum fuu ɗo ɗum maako. Allah ceniiɗo wi nyande to o laari yiite, laftadaw bihi, o ɗaɓɓa sottoraago be maajum ngam o hisa yiite maajum. Kanko marno duniya ɗo cowi ɗiɗi, da o wi'anno Allah am hoocu duniya ɗo fuu cowi man ɗiɗi, haa o hisano sarri yiite maajum. Amma naa ɗum gaɗoojum, o marataa ndu o sotto, o mari ndu o sottori bo Allah jaɓantaa mo. Ulaika lahum su'ul hisab. Ɓee ɗo woni marɓe kalluɗum korosuye. Ko wi'ete korosuye? Ƴamtere yeeso Allah ceniiɗo. Ɓii Aadamaajo mo Allah hokki enɗam mum, hokki hinnaye mum, o wara darngal, walaa mo yaarata zunubaaji. Jawmiraawo azza wa jalla sappina mo kuuɗe maako. Jeyaaɗo am, na an waɗi ni na, na an ngaɗɗa ni na, na an waɗi ni na, haa kuuɗe maako timmida. Allah wi'a, "Mi yaafake ma, nastoy aljanna." Ɗo wi'ete hisaban yasiran, Allah hokku en ɗum. Amma mo Allah wi koni kam, on kam yahan yiite. An waɗi ni, koni ngaɗɗa, koni man kam wonaa ɓaawo man illa goɗɗo man o meeman yiite deydey fodde tikkere Allah ceniiɗo dow maako. Amma muminiijo mo Allah ceniiɗo yaafi, mo Allah hinni, holla mo kuuɗe maako kadi. Ndaa kuuɗe ma, aybe ma, ndaa ko ngaɗɗa, ndaa ko ngaɗɗa, to mi yaafake ma. Sudda mo asirri, o nastoya nder aljanna. Ɓee ɗo ɓe kam Allah ceniiɗo wi, lahum su'ul hisab. Ɓe ngoodi kalluɗum korosuye. Qala al-Hasan, ko woni kalluɗum korosuye man? O wi, yuhasabuna bi dhunubihim kullaha, la yughfaru lahum minha shay. Moɓgal zunubaaji maɓɓe pat ɓe constitué dow muuɗum, walaa ngol ɓe njaafete. Muminiijo kam, o yaafete haa zunubaaji maako. Wa ma'wahum jahannam. Ɓaawo korosuye man ɗo bo, mooɓorde maɓɓe nder jahannamaaye. Wa bi'sal mihad, halli we'itto wi'ete kange, jahannamaaye man nge. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma? Yeli ka on annduɗo ko jippina dow ma diga jawma ɗum, ɗum goonga, o fotan be amaajo mo anndaa ɗum? La. Jawaabu maajum la. Naane ma istifham man on mo inkar. Maana naa ɗum gootum. Nuɗɗinɗo, gooŋɗini ko jippina dow maaɗa ya Muhammadu. O ɗo ni be on panyotoɗo nder nyiɓe majje be hannde keeferaaku non. O walaa ngeeƴu hakkiilo. O ɗo o wa'i ban amaajo. Ɗum fotan? Jawaabu maajum naa ɗum huunde fotannde. Innama yatadhakkaru ulul albab. Innama yeetaago ma, yatadhakkaru on ciftoranɗo ɗum ulul albabi, ɓen jawmu'en hakkiilooji. Jawmu'en hakkiilooji kamɓe ciftorta. Jonta ɗum Allah jippini ɗum ɗo, ɓii Aadama marɗo hakkiilo on ɗum nafata. Kanko faamata ɗum. Amma mo walaa hakkiilo ɗum nafataa ɗum, o faamantaa ɗum. O laara naange, o laara lesdi, o laara maaje, ndungu, ceeɗu. Kala ko ɓii Aadama haani yiigo, taskitoro manngu Allah fuu, to o yii ɗum, ɗum nafataa mo. Ngam o walaa hakkiilo, o walaa ngeeƴu nder hoore maako ton. Ɗum ɓii Aadama lattiiɗo, zahiri maako o ɓii Aadama, amma nder maako man walaa ko haani wonano haa ɓii Aadama. Kadi deerɗiraaɓe, aayaaje ɗee ɗo, aran maaje Jawmiraawo fiyani en balndol hollugo en goonga be fewre no waadata. Goonga ɗum, ɗum wonan les, ɗum wona les, ba kanjum woni meere go. Haa ngi'a ɗum ma a yi'ataa ɗum. Ba ɗum yahata, fewre bo, kanyum bo ƴooro, latta ɗon dow. To innu laari kam kanjum hulnata, kanjum wawkinto, kanjum wi'ata waɗan ni, waɗan ni. Amma ragare maajum ɗum huunde nattoore timma, goonga latti ka ba tampuka go, kanka man kan tammi luttugo. Ɗo ɗum sunna Jawmiraawo ceniiɗo, diga ko duniya jooɗi haa yaago ragare maaru. Ni goonga be fewre woni. Misaalu man bana ndiyam nder maayo be doonye. Doonye ɗen ngi'ata ɗon ƴoori dow, amma na ɗum huunde. Huunde nattande doonye man ba innde maaje non. Huunde doonyeteende yaha hettira gal sera, ndiyam go luttata, kanjam naftata, kanjam bo wi'ete naftanɗam, kanjam woni luttojam. To ɗo derɗiraaɓe, to en ndaari sunna Allah ceniiɗo, ko duniya jooɗi non ɗum woni. En kooƴo jonta derɗiraaɓe, misaalu dow Namruz be Annabi Ibrahim, alayhi salatu wassalam. Namruz o walaa ko o walaa haa ko marete zaman maako fuu. Sooje'en, balmi, hande lawaale haɓooɓe, waato laamu cembinngu, nananeego haa lesdi. To innu wangino zaman man o laari Ibrahimu bo feere mum, kanyum non tan, walaa balmol, walaa baawɗe, walaa ɓe o wondi, walaa sooje'en o mari, o goonga jogi ɗo. Hande lawaale haɓooɓe, waato laamu cembinngu, nananeego haa lesdi. To innu wangino zaman man o laari Ibrahimu bo feere mum, kanyum non tan, walaa balmol, walaa baawɗe, walaa ɓe o wondi, walaa sooje'en o mari, o goonga jogi. Ɗo bo ɗum nguufo doonye maayo non, ɗo hulni, ɗo wangi, ɗon towi, amma ragare maajum goonga ko wi'ete luttoojum, fewre bo kanyum woni nattoojum. To Namruz man tilsiri ninnon, goonga Ibrahim man lutti. Fir'auna be Muusa alayhi salatu wassalam ninnon. Ndaaren to en ngi'i wuttudu Fir'auna ɗo, walaa ko o walaa haa ko marete zaman maako. Balmi ban ko marete fuu o woodi. Kulnooji, o woodi lawaale haɓooɓe, o woodi hande laamu cembinngu, o woodi mare, o woodi jawle. Annabi Muusa alayhi salam, kanyum kanko ma o ɗon wi'a, waato, "Alaysa li mulku Misr, alaysa li mulku Misra, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsirun, am ana khayrun am hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin." Muusa man, o ɗon laara walaa ko on man he'i, woodaa ko on man mari, walaa no yaake muuɗum wa'i. Amma on man goonga jogi, kanko bo ɗum maako ɗum doonye. Allah ceniiɗo meeɗaay waddugo goonga bo haa suratul batil. Goonga annaboojo wara, kanko bo sey o lotto o woodi balmi bana ɓe o tawi zaman maako, ɗum meeɗaay waɗugo ko duniya jooɗi. Baɗil ni marata balmi, mara kuuje, ba ɗum waɗan huunde wonde go, amma haqiiqa maajum ɗum huunde meere, goonga wara timmina ɗum timminol kayefawol, kanyum ɗiso jooɗo, fewre maajum natta dilla. Fiilan, duniyaaru jonta ndu bo derɗiraaɓe, to en ndaari non ngi'eten ndu wa'i. Silaama ɗum huunde wonde les. Koo moye ɗon yi'a ɗum huunde meere, huɗa ɗum jawwala nyalla, waɗa no yiɗi, nganca ɗum. Balmi ɗon ɗo, lesdi ndi kazaari waɗi balmi ɗi, o to yiɗi duniya waalata, o ɗo waɗi balmi nyaamanɗi ni. Haala meere non, ɗum jufa'an, ɗum nguufo. Na ɗum huunde lattinde goonga. Ngam goonga man kan ko iwi diga Allah ceniiɗo, ragare maajum goonga man kan tammi luttugo, ko latti baɗil nguufo doonye banganɗe kam, ragare man ɗe ndilla meere. En ndaaro jonta tiiɗal gaɗeteengal ngam Islaama ɗo ka nyifa. Dow duniya ɗo, noy joole, noy dabareeji, noy balmi, noy dabareeji, noy ko halkete ngam Islam ɗo ta yaha. To, en ndaaro mission en jonta tiiɗal noy ɓe mari, nyiɓaalooji noy ɓe nyiɓi, walaa ko ɓe ngaɗaay, walaa ko ɓe ciryaaki. Lebbi 12 ko ɓe kuuwi kam pat, dow nyande woore ɗum warta nder Islam bilaa tiiɗal goɗɗo gooto. Ko gooto ƴamoyta ɓe. Wuro mum o wi'a min ngiɗi silmugo non. Kamɓe ɓe kaydina Allah, minon min tiiɗi, min ndokki ɓe limce, min ngaɗani ɓe l'hôpital, min ngaɗani ɓe ɓulli, min kuwani ɓe ɗum ɗo. Amma nyande woore ko ɓe wiyata sey ɓe ngaɗi yimɓe pat timmi, ngarti muslimin. Ɓe ngarti ɓe julɓe, jango bo ɓe kippo wuro wongo feere. Amma haa keɓen julɓe, wuro julɓe kaddo kanyum bo nastani mission en, ɗum watta. Ɗo ɗum doonye, ɗo bo ɗum goonga. To doonye man ɗe kam nin non, Ɓii Aadama ɓurɗo saatugo, kanko on tawata nyande feere feere maako o hande kam o yiɗi silmugo. Ngam to o jangi, o jangini, o yaha tawa ɗum doonye man non, o loro, o fiya laawol maako, o warta o nasta diina Islam. To goonga ɗum nin non ɗum wa'i, tum goonga kam kanyum marata suura tampere. Ba ɗum huunde nde jaalataako, ba ɗum walaa ni, ɗum faddore gal ɗo, ɗum waatore gal ɗo, ta en acco ɗum, ɗum saalo gal ɗo. Fewre bo, kanyum maran tibbinande, maran de'aande, maran fodde, ɗon wangi, ɗon hulni. Banno artuɓe bo ngaɗno, Fir'auna en ɗonno kulni, Namruzu en ɗonno kulni. Amma ragare maajum, Jawmiraawo azza wa jalla ɓe ndilli, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Ɗum fu maajum ɓe acci ɗum, ban ɗum waɗayno keenya. To nden, goonga ɗum woni luttoojum. E goonga man bo ɗum Islaama ɗum. Kanjum ɗum Allah neldi Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, ɓaawo diinaaji goɗɗi artino, Allah suɓi Islam man o neldi. Kanjum wi'ete non. Jawmiraawo azza wa jalla, sembeeji duniya ɗi ɗo ɗi pat maaji o waɗani misal. O wi, "Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya ka mathalil ankabuti ittakhadhat baytan wa inna awhana al buyuti la baytul ankabut law kanu ya'lamun." Ni, kala canyeteeɗum, gaɗeteeɗum, ɗum ɗo ni, ɗum sembe ni, ɗum waɗan ni, kullooji ɗi kam pat, ban suudu caycayɗo Jawmiraawo azza wa jalla wi. Caycayɗo nasta suudu muuɗum wi'an heɓi suudu, amma cuuɗi pat ndu caycayɗo ɓuri tampugo. Kayru woni walaa ko ndu he'i. To kadi nden, goonga man ɗum latti luttoojum, ɓii Aadama julɗo tabita haa dow diina muuɗum man, o nooto ƴownaandu Jawmiraawo azza wa jalla haa huurugo diina man, moɓgal maaka banno Jawmiraawo azza wa jalla jippini. Jawmiraawo tabitin en dow goonga man. Innama yatadhakkaru ulul albab. Jawmiraawo ceniiɗo wi siftoran ɓe, kamɓe woni ulul albab, jawmu en hakkiilooji. Alladhina yufuna bi ahdillah, ɓen hebbinanɓe alkawal Allah ceniiɗo. Allah woodi alkawal be ɓii Aadama, umrooje maako be kaale maako ɗe, kala moye fuu eftunooɗo alkawal o waɗan ɗum. O eftunooɗo alkawal o wadde e duniya ɗo, o jogo diina Allah, o rewa Allah. Wala yanquduna al-mithaq, ɓe piirtata bo kaɓɓotiral be Allah ceniiɗo, be ɓiɓɓe Aadama en fuu. Alkawal gongal hakkunde maɓɓe be Allah e piirtata, hakkunde maɓɓe be jeyaaɓe Allah bo e piirtata. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal. Ɓen bo sonanɓe ko Allah umri sone, lenyol, sompo, bandiraaɓe, ɓe ngillo ɗum, ɓe cono ɗum, ɓe nafa ɗum fodde ko ɓe mbaawi. Ɓen bo Jawmiraawo azza wa jalla waɗi ɓe nder muminina en maajum. Wa yakhshawna rabbahum, ɓe kulan bo Jawmiraawo azza wa jalla. Wa yakhafuna su'al hisab, ɓe ɗon bo kula kalluɗum korosuye nyande darngal. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, ɓen waato muyɓe ngam tefgo bo yerduye Jawmiraawo yeeso muuɗum subhanahu wa ta'ala. Wa aqamu salata, ɓe ɓooci juule. Wa anfaqu mimma razaqnahum, ɓe nafri bo her ɗum waato ko min ndiski ɓe, sirran wa alaniya, her ko suuɗi ɓe ndokkan, alaniya banguɗum bo ɓe ndokkan. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, ɓe ɗon nduyra bo be booɗɗum kalluɗum. To woodi kalluɗum waɗi, ɓe ngaatortaako be kalluɗum, ɓe nduyra be booɗɗum. To goɗɗo waɗi majjere dow maɓɓe, ɓe munyana ɗum. To waɗi ɓe torra, ɓe ngaɗa munyal kamɓe. Ni qala Ibnu Abbas radiyallahu an, yadfa'una bil amali salih as-sayyi min al a'mal. To woodi kallungal fe'i her maɓɓe, ɓe nduyra ngal be kuugal lattingal boongal. Maana, ɓe kuuwan kuugal boongal ɓaawo kallungal. Ban ko wari haa hadithol Annabiyu sallallahu alaihi wasallam, wa atbi as-sayyi'ata al-hasana. Ulaika lahum uqbad dar. Ɓe ɗo woodani ɓe wattam saare woonde, wattam booɗɗo wiyete saare aljanna. Jannatu adnin, aljannaaji ɗi joonde, yadkhulunaha, ɓe naata ɗi, wa man salaha, e ɓen laaɓɓe, min abaihim, e baabiraaɓe maɓɓe, wa azwajihim, e teeriɗiraaɓe maɓɓe, wa dhurriyyatihim, e dhurriyyaaji maɓɓe. Ɗum ɗo ɓe ngoodi aljannaaji ɗi joonde haa foroy. Ɓe nasta aljannaaji man, e ɓen laaɓɓe her baabiraaɓe maɓɓe, rewɓeeji maɓɓe, be ɓiɓɓe maɓɓe, ngam ɓe ngewtinoro. Allah ceniiɗo hormina ɓe, waato lenyol to nasti aljanna, ko dewal maɓɓe latti feere feere bo, ɓe pat Allah hooca ɓe yaara ɓe gooto ɓurɗo ɓe darja nder aljanna, fonda ɓe kalkal. Ɗo to en ndaari derɗiraaɓe aayaaje ɗe, diga aran maaje Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o holli ulul albab en, jawmu en hakkiilooji. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Jawmiraawo ceniiɗo wi, waato ni lattiiɗo o andi ko jippina dow maaɗa. Nden kanko o ɗo o fotan be lattiiɗo a'ma, amaajo na? Innama yatadhakkaru ulul albab. O wi'e waasintooɓe be deftere nde ɗo, kamɓe woni jawmu'en hakkiilooji. E jawmu'en hakkiilooji man ɗum ɓe Jawmiraawo sifi ɓe, ndaa sifaaji maɓɓe. Alladhina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al-mithaq. Aranol maɓɓe, sifa maɓɓe, ɓe ngoodi hebbingo alkawal, kaɓɓotiral be Allah cenɗo, ɓe pistataa alkawal be Allah, ɓe pistataa be jeyaaɗo Allah. Sifawol ngol ɓe mari ɗiɗaɓol, walladhina yasiluna ma amara Allahu bi an yusal. Kamɓe woni enɗotooɓe lenyol mum, ɓe cona ko Allah umri sone, yillaago lenyol, wallugo balleteeɓe nder maɓɓe. Hande waato ɗum ɗo bo nder ko Allah cenɗo sifori ɓe. Wa yakhshawna rabbahum, ɓe ɗon bo mari khashya heedi Allah, ɓe ɗon kula Allah ceniiɗo. Wa yakhafuna su'al hisab, ɓe ɗon kula kalluɗum korose wi'ete, hallugo korose nyande darngal. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, kamɓe woni munyanɓe ngam waato tefgo yerduye Jawmiraawo maɓɓe. Wa aqamu salah, ɓe aynan juule bo ɓe ɓooca ɗe. Wa anfaqu mimma razaqnahum, ɓe nafka her ko min ndokki ɓe, wi'ete zakka be sadakaaji ɗowraaji. Sirran wa alaniya, sirri ɓe ndokkan, banguɗum ɓe ndokkan. Wa yadra'una bil hasana sayyi'a, nden Allah sifi wi ɓe ngoodi gikkuuji bo booɗɗi. Ɓe ndunyiran ko laati gikkuwol kallungol be booɗɗum. Kamɓe to ɓe ngaɗi kuugal kallungal, ɓe njaawa waɗgo boongal ɓaawo man. Nden to woodi goɗɗo waɗi ɓe kalluɗum, ɓe njoɓra ɗum be booɗɗum. Ulaika lahum uqbad dar. Ɓe ɗo wi'ete ɓe wattam saare wonde woodani. Saare wonde man ɗo ɗum ndeyere, wattam booɗɗo man o ɗum ɗume? Jannatu adnin, ɗum saare aljanna joonde. Yadkhulunaha, ɓe nasta aljanna man, wa man salaha min abaihim. Allah cenɗo wi'aay be yimɓe maɓɓe fuu non. Ɓe nasta kamɓe ngam kuuɗe maɓɓe booɗɗe, be moy? Wa man salaha min abaihim. Be on laaɓɗo her saaro'en maɓɓe, wa azwajihim, e rewɓeeji maɓɓe teeriɗɗiraaɓe, wa dhurriyati, e ɓiɓɓeeji maɓɓe. Ɗo holli en deerɗiraaɓe, ɓii Aadama o sey o tiiɗa diina wona haa maako, wona haa yimɓe maako fuu. Diina wona haa saaro'en ma. No mbaawɗa kam fuu ngaɗa ngam diina wona haa maɓɓe. Ngam Jawmiraawo wi'aay to ɓe nastan aljanna ɗo, be saaro'en maɓɓe la, sey wa man salaha. Sey on laatiiɗo booɗɗo, kanyum bo saalihiijo her baabiraaɓe maɓɓe man. Rewɓe ma bo kaɓa diina wona haa mum, ngam debbo to naa saalihiijo, o yidataa be goriiko maajum. Sey to kanko bo gorko on haɓdi, o haɓdi, diina man woni haa ngeendam maako. Ɗo kam Allah cenɗo wi, on bo ɓe nasta aljannaaji man. Wa dhurriyyatihim, e ɓiɓɓeeji maɓɓe bo, ɓiɓɓe man bo, kamɓe bo sey kaɓden diina wona haa maɓɓe. Ɗabi'a ɓii Aadama, o yiɗaa o nana belɗum, limtaaɓe ɗo keɓaay belɗum man. Goɗɗo nyaama haara ko yiɗi, baaba maako ɗon waali nyobbi, marɗo ɗabi'a ɓii Aadama fuu yiɗaa ɗum. Debbo maako non, o yiɗaa ɗum. Ɓiyiiko'en, o yiɗaa ɗum. Ko ɓinngel gootel nyaamaay, o ƴaman to waane. On kam nyaamaay ɗo koni? Yo Allah cenɗo holli aljanna man ka deerɗiraaɓe, ɗum saare nde Allah yeɗata marɓe sifaaji ɗiɗo, ɓe nasta nder aljannaaji man, be ɓen laatiiɓe laaɓɓe huuɓe ko laati booɗɗum her limtaaɓe ɓe ɗo. Allah bo ngam hormingo aljannaaji ɗum na kuuɗe cendiran. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o wi ɓiɓɓe aljanna ndaar-ndaartiran haa aljanna, ba ngi'eten ɗaccuki haa dow asama ɗo. O nder aljanna woni, oya bo nder aljanna woni. Amma gonɗo haa aljanna man ɗo, o eewa goɗɗo saare mum ban ɗaccuki o eewata dow duniya ɗo. Ngam kuuɗe maɓɓe cendiri. Ko yaago yillo saare mum o heɓataa. Ngam naa ɗum saare deydey o yaha o yi'a neema maare. O walaa deydey non ɗo, ngam kuugal maako yottaaki. Amma lenyol, to ɓe kaɓdi diina woni haa maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, saaro'en maɓɓe, to ɓe ngoni ɓe ngoodi diina, to woodi ɓurɗo margo aljanna towka, Allah ɓaŋta ɓe ke'aygo bo haa fonda be maako ngam ɓe nana belɗum. Ɓen bo pat njaha pota be maako. Ɓiɗɗo mari kuugal ɓurngal towgo ma, baaba muuɗum, daada mum, ɓiɓɓeeji mum, kala keɓɗo aljanna nder maɓɓe kam fuu, on bo yaare darja mum fota be ɓurɗo towgo. Baaba ɓuri margo aljanna towka ma, ɓikkon mum bo ɓaŋte fotoya be maako ton. Ngam na goɗɗo belɗum mum timmiditta to ɓiiko'en ngondaay be maako, yo banni. Amma to ɓinngel ngel yiite ngel huwani, walla gooto nder lenyol man yiite huwani kanyum lattake naa juulɗo, wal iyadu billahi. On kam kadi ɗum woni ɓe cendiri. Ɗo ɗum karama Allah hokkata yimɓe marɓe sifaaji ɗi, deerɗiraaɓe. Yo aljanna ɗum, ikhwani al kiram, Allah cenɗo waɗi ɗum huunde nde yimɓe fuu. Sifaaji jonta ɗi Allah cenɗo limti, walaa gootol mari sarɗiwol, sey ɓii Aadama mara iimanu tan. Luttuɗum kam fuu goɗɗo waawan o huuwa. Walaa sarɗi sey o be sembe ɓandu, walaa sarɗi sey o be jawdi, walaa sarɗi sey o woodi huunde kazaare. Kanko kam iimanu maako be kuugal boongal, ngam kala moye pat o nastira aljanna Jawmiraawo waɗi. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Malaa'ika'en ɗon naata dow maɓɓe haa kala dammugal fuu. Ɓen man malaa'ika'en ngarata dow muuɗum ɓe ngam hormingo ɓe. Wal malaa'ika, malaa'ika'en, yadkhuluna alayhim, ɗon naata dow maɓɓe haa aljannaaji man, min kulli babin, haa kala dammugal fuu. Ɓe nasta ngam waɗango ɓe barka. Dammugal aljanna pat ɓe ngaran non, barka mooɗon, barka mon, seyanaago ɓe be nastugo aljanna. Ɓe mbi'a ɓe barka ɗo, noy ɓe ɓesdanta ɓe? Salamun alaykum bima sabartum. Jam dow mooɗon ngam ko munyɗon haa duniya. On munyi torraaji, on munyi luɗgo nafsuuji, on accino ko ngiɗɗon, on ngaɗi ko on ngiɗaa fuu ngam Allah ceniiɗo. On to'ino haa duniya, amma hannde kam on ciwtake haa foroy. Ni, Allah waɗ en nder ɓee ɗo be caahu mum. Ɗum saɗanay Jawmiraawo ceniiɗo ya rabbal alamin. To ɗo ɗum seynoore malaa'ika'en ceynata ɓe, ɓe cappina ɓe saare nde ɗo haa ngarɗon ɗo, ɗum saare duumaago jam. Fa ni'ma uqbad dar, maadalla wattam saare wonde wiyete saare aljanna. ولما ذكر تعالى أوصاف المؤمنين التسعة أعقبه بذكر أوصاف الكافرين الذميمة. Jawmiraawo nde timminani en limtugo sifaaji muumini'en, sifaaji man ɗi jeenayi. Kanji Jawmiraawo limti haa aaya ɗo, sifaaji jeenayi ɗi kanji on sifaaji muumini'en man. Goɗɗo juulɗo haani sifitoro be maaji. To ɓii Aadama sifitorake be maaji, o woodi sifaaji muumini'en. Ɓen man Allah ceniiɗo wi'i, woodani ɓe uqbad dar, wattam saare wonde wiyete aljanna. Nden o hooƴi sifanaago en sifaaji yimɓe yiite bo, laatiiɗi nyiŋaaɗi kalluɗi. O wi'i, "Walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi." Ɓen firtooɓe alkawal Allah ceniiɗo, ɓaawo kaɓɓuki alkawal maajum sattina, maana ɓe calo nuɗɗingo ɗum alkawal be Allah ceniiɗo. "Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal." Ɓe taƴa bo ko Allah umri sone, ɓe acca lenyol, ɓe ngillataako ɗum, ɓe mballataa ɗum deydey fodde ko ɓe mbaawi. Maana tawa goɗɗo man geebiiɗo lenyol muuɗum, ɗo bo ɗum sifawol nder ngol heeferɓe maajum marata. "Wa yufsiduna fil ard", ɓe mbonnita bo haa lesdi. Wonna haa dow lesdi ɗo ɓe waɗgo bonondaaji haa maari, yiɗgo keeferaaku jaalo dow maari. Ɓee ɗo marɓe sifaaji keeferaaku ɓe, "ulaika lahumul la'na", kamɓe bo woodani ɓe laanoore, maana daayneego haa hinnaye Allah ceniiɗo. "Wa lahum su'ud dar", woodani ɓe kalluɗum saare wiyete saare yiite haa laahira. "Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Jawmiraawo ɗon we'itina risku mo o muuyi we'itanki ɗum. "Wa yaqdiru", o ɓillana mo o muuyi ɓillango bo. Ɗum ɗo Allah wi'i kanko mari ɗum. O feecinanan mo o muuyi feecingo, o ɓillanan bo mo o muuyi ɓillango. O waɗa o ɓilloraaɗo jogaaɗe, ɓilloraaɗo yaake, o bo peecoraaɗo. Allah ceniiɗo wi'i ɗum pat maajum hasabal hikmati wal maslaha, fodde hikma maako be maslaha. Amma naa ɗum qa'ida yiɗeego be wanyeego. Hokkeego huunde ɗum, naa ɗum yiɗeego. Haɗeego nde bo, naa ɗum wanyeego. Amma hokkeego ɗum jarribeego, ɗaweego bo ɗum jarribeego. Moy woni mo huunde mum nafi ɗum? Allah hokki mo, o huuri huunde man no Allah wi'i, o kam daɗi haa jarriboore man. Moy woni mo soynde hokkeego bo nafi? On bo Allah hokkaayi mo, amma o huuwi no Allah yiɗi, mo walaa man huuwa. O huuwi deydey non, on bo walaa muuɗum man ɗo nafi mo ngam nder aljanna tammi yaarugo mo. "Wa farihu bil hayati dunya." Ɓe ceyorake be ngeendam duniya, Jawmiraawo ceniiɗo wi'i. Mushrikuuna'en heeferɓe man ɓe ɗo ceyoro be neemaaji duniya. Seyo man ngo, seyo ƴaggaare kadi. Kanjum ɓe marata. "Wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata'." Walaa ko ngeendam duniya laati to foonaama be laahira, sey ɗum mbeltinaari. Ko woni mbeltinaari bo, huunde naftorteende zamanuyel non ngel saalo. Goɗɗo yehi luumo, o soodi huunde, ɓe mbi'a mo ndaa ɗerewol sawru walla bo ndaa leeda waatu. To o waddi, ɓe kooci ko woni nder ton, ɓe cakkina leedeyel maajum. Ɗo wiyete mata'. To duniya man ndu ɗo ɓuraay banni. Jawmiraawo wi'i ɓe ɗo ceyoro, ƴaggoro be ko Allah yeɗi ɓe dow duniya, ba ɗum huunde go. Amma duniya, deerɗiraaɓe, naa ɗum saare, naa ɗum danki ma. Jawarakkeeru nder ladde ɗo ni, duniya kam he'aay ɗum. To ɓii Aadama on wiyata saare am, saare am, saare am, ngam o ɗo hoyɗa. Amma asli man kam, naa ɗum pellel ceynoyel ɓii Aadama haa o laara o de'iti haa maagel. Huunde nde maayde hoocan goɗɗo nde yiɗi fuu. O ɗon nyiɓi, lamsake hoocan mo, lamsaaki hooƴan mo, o nasti ndu maayde hooƴan mo, o derke, o nayeejo, haal maako no wa'i fuu, o daɗaayi maayde. Jawmiraawo azza wa jalla to muuyi, nde waran dow maako. To ngam man ɗum wi'i, "Ad-dunya daru man la dara lah." Duniya kam, saare mo walaa saare. To goɗɗo wi'i ma saare am haa duniya woni, taa neeɓtin mbi'a mo na a walaa saare. A be birik siman yimɓe mbi'a mo a walaa saare non. Be kaa'e a walaa saare, ko kaŋŋeeri mbi'a mo a walaa saare. To duniya nde woni kam a walaa saare, fuɗɗiti saare wonde feere. Nde kam naa nde ma. Ɗo kam no saare man foti fuu, an kam a walaa saare. Wa yajma'u laha man la aqla lah. Goɗɗo moofta ko mooftanta o e duniya, mbi'a mo an ba walaa hakkiilo. Hakkiilo walaa haa ma sam, duniya mooftanta kam hakkiilo walaa. Mooftanoowo laahira o, kanko mari hakkiilo. To nden naa ɗum saare marɗo saare, e non bo, Allah ceniiɗo foondu en bee tefgo calaaje goongaaje to saare alaahira. Wa yaqulu alladhina kafaru lawla unzila alayhi ayatun min rabbih. Ɓen hufriiɓe ɓe mbi'a, haɗi jippine dow maako aayaare diga jawmiiko, irin ɗe annabo'en saaliiɓe keɓno go, haɗi ɗe jippine dow annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Qul, wi' ɓe, inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Jawmiraawo kanko woni eernoowo mo o muuyi eernugo, wa yahdi ilayhi man anab, o hando faago e maako bo on gartanɗo mo tefi kanda. On gartanɗo mo tefi kanda bo, kanko woni mo o handoto. To, maana ɗum jaabaago ɓe, tefgo mon aayaare ɗo naa ngam nuɗɗinon. Deydey ko nuɗɗinon kam na aaya man ɗon, Qur'aanu ɗon. Ko ngaɗanmi yeeso mooɗon ɗon, baawɗe Jawmiraawo ɗon. Maana ŋakkere aaya kam haɗay on nuɗɗingo. Ɗum Allah ni wiyete kandoowo mo o muuyi o hando ɗum, Allah wiyete eernoowo mo o muuyi eernugo, o hando bo on gartanɗo mo. Nden ɓiɓɓe Aadama'en, kamɓe ngatta asbab. Walaa goɗɗo meeɗi tefgo kanda Allah hokkaay mo. Kanda goɗɗo yiɗi, Allah hokkaay mo, walaa. Ɓii Aadamaajo on ni to o tefi eerde ma, Allah waɗana mo eerde. Ɓe ɗon ngaɗa waazu o yahata, ɓe ɗon janga o jangata, o nana e innde Islam o yahata, e nde o silmata, maana man Allah muuyani mo eerde ɗo, ngam kanko woni o hooƴay laawol tefoygo gal kanda maajum woni. E wa yahdi ilayhi man anab. Mo o handoto, man yunibu ila Allahi azza wa jalla. On lorotooɗo gal Allah, o tefra Jawmiraawo kanda ɗo, kanko woni mo Jawmiraawo azza wa jalla hokkata kanda. Ngam man o wi, wa yurshidu ila dinihi man arada hidayata, li'annahu raja'a ila rabbihi bit-tawba wal inaba, ngam o loranake Allah ceniiɗo bee tuubgo bee wartango Allah. To kadi deerɗiraaɓe, Jawmiraawo azza wa jalla o, kanko kam kanda o yiɗani ɓiɓɓe Aadama'en. Kanda ka, kanka kan o yiɗani ɓiɓɓe Aadama'en fuu muuɗum. Waane ɗo kam Allah yiɗaa mo, Allah haa majjina mo. La, walaa goɗɗo man. Allah on hooƴa mo haa majjina kam, naa ɗum kuugal Allah ceniiɗo. Ngam Allah kam neli nelaaɓe, jippini defte, haa ɓiɓɓe Aadama'en kaanditoro bee maaje, ɓii Aadama bo jofdaaɗo bee hakkiilo muuɗum. Allah ceniiɗo wi, "Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn." Allah on waɗani mo asbab, laabi hawas, ko o yiira, ko o numa, ko o narra. Allah waɗani ɗum ɓii Aadama, o ɗisi bo dallaaji yeeso maako. Dallaaji cappinooji mo laaɓɗi, gooŋɗugo diina Allah ceniiɗo bee annabo'en. Yo jaɓɗo laargo ɗum jaɓa, Allah omta ɓernde maako o handito. Calɗo ɗum ɗoyli bo, kanjum wiyete calɗo nuɗɗingo, kanjum caliiɗo kanda, kanko woni mo Jawmiraawo azza wa jalla fuɗnanta ko aawi. To ɓii Aadama aawi huunde, kuugal Allah kam fuɗnugo. Yo banni, sunnaaji Jawmiraawo ɗi tokkiɗo ɗi, o taway natiija. Laawol gal kanda woni o tokki ma, o tawan kanda man yeeso maako. Nden naa Allah on yi'ata goɗɗo o majja, o bo o saaho ɗum kanda non, Allah kam sababuuji kanda man ɗi ɗisanaaɗi yimɓe pat, nden goɗɗo geeriiɗo hoore mum gal wakeere majjere, nden o tawa Jawmiraawo majjina mo. Gaɗɗo hoore muuɗum wartani Allah gal kanda, kanko bo Jawmiraawo azza wa jalla hando mo. Allah ceniiɗo waɗ en nder wartananɓe Allah, ɓesdana en kanda. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ɓen nuɗɗinɓe, ɓerɗe mum ɗon de'itira ɓe bee innoore Allah ceniiɗo. To Allah innaama ɗum, ɗum de'itina ɓe ɓerɗe. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Nane, paame, bee innoore Allah ɗum ɓerɗe de'itirta. Alladhina amanu wa amilu salihat. Ɓen nuɗɗinɓe kuuwi kuuɗe laaɓɗe. Tuba lahum wa husnu ma'ab. Mbeleenga wonani ɓe, e bo booɗɗum wartirde wiyete ɓaawo maayde maɓɓe nastugo aljanna. Tuba lahum ɗon maana farahun wa qurratu aynin. Seyo bee pewnoojum ɓe gite, ɗum woodani ɓe haa laahira. Kadhalika arsalnaka fi ummatin. Bano ni, bano min neli artunooɓe annabo'en, an bo non min nel ma dow ummaatoore. Qad khalat min qabliha umamun. Ɓe ɗiino arti nde ummaatooje goɗɗe no. Ummaatoore ma nde ɗo, ummaatooje goɗɗe ɗuuɗɗe ngaɗi ko arti nde. Min ngaɗi ma ragareejo annabo'en, e non ummaatoore ma bo ragareere ummaatooje. Litatluwa alayhim alladhi awhayna ilayk, ngam njannga dow maɓɓe ɗum ko min ngahayi faago e ma wiyete Qur'an. Wa hum yakfuruna birrahman, kamɓe ɓe ɗon kufrano Allah ceniiɗo. Qul huwa rabbi, mbi'a ɓe, Kanko wi'ete jawmam. La ilaha illa hu. Deweteeɗo walaa koyna kanko. Mbi'a mushrikina en man ɓe ɗo: Inna arrahmana alladhi kafartum bihi. Rahmanu ni mo kufranɗon ɗum, wa ankartum ma'rifata, jankirɗon anndugo ɗum o, huwa rabbi alladhi amantu bihi. Min kam kanko woni jawma mo nuɗɗinmi ɗum. La ma'buda li siwa, walanaa yam deweteeɗo tana maako. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Dow maako koolimi ngakkalnimi, wa ilayhi matab, e faago e maako tuubu am loraago am bo woni. Walaw anna qur'anan suyirat bihil jibal, wondo ni jaŋde deftere jangeteende, waato kooseeje ndillire be jaŋde muuɗum. Aw qutti'at bihil ard, walla bo lesdi taytayne, taƴa taƴa sek sekna ngam maare. Aw kullima bihil mawta, walla bo jaŋde man nde nde jippine, to nde jangaama mayɓe fuu mbolwane be maare. To ni maajum woodi deftere waɗanno ɗum kam, wonanno Qur'aanire nden, Jawmiraawo azza wa jalla wi. Ni. Law man jawaabu muuɗum o, lakana huwa Qur'an. Ni. Law anna Qur'an, Qur'an man o, waato jaŋde iwnde diga Allah, ɗum nufete be Qur'an man o. Walaw anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Wondo ni wodno Qur'aanire jippinteende, hande waato to nde jangaama ngam hulnaago maare kooseeje pat ndilla, totta haa pelle mum. Aw qutti'at bil ard, walla lesdi ndi taytayne sek sekna ngam jaŋde man. Aw kullima bihil mawta, walla mayɓe mbolirne be maare, ɗum wonanno ɗum Qur'aanire nde jippimi dow annabiijo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Ngam to en ndaari deerɗiraaɓe, jonta be sanjeego defte caaliiɗe man pat, to a hooƴi Qur'an waddi wonde les mum, tawen bana suurawol gootol nder Qur'an defte man ɗe ngonata. To kayre ɓuri mawnugo, kayre ɓuri margo ko laati waato sababuuji kanda nder maare. Ɗo ɗum tafsiru. Tafsiru goɗɗo wi, wondo Qur'aanire nde ɗo jippinanoma Qur'aanire nde ngam muuɗum kooseeje cottinte ndillire, lesdi bo sek sekna, mayɓe mbolnire be maare, pat man ɓe nuɗɗintano Jawmiraawo azza wa jalla. Lama amanu, ɓe nuɗɗintano. Ngam saatugo keferaaku maɓɓe. Bal lillahi al-amru jami'a. Bal accu. Lillahi al-amru jami'an, woodani Jawmiraawo moɓgal fii moɓgal muuɗum fuu. Kala fii fuu moɓgal mum Allah cenɗo wonani. Afalam yay'asi alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. Yeli ka ɓen nuɗɗinɓe ɓe ta'aay gikke haa nuɗɗingo heeferɓe ɓe na? Ɓe ta'aay gikke her maajum. Ngam Jawmiraawo cenɗo o to o yiɗno o handoto yimɓe pat be doole no moɓgal muuɗum. Allah waawanno doolgo goɗɗo fuu mara kanda. Amma nden Jawmiraawo azza wa jalla waɗaay ɗum. Na ɗum sunna maako o waɗi. Qadat al-hikma, hikma Jawmiraawo hiitake, an yakuna bina'u taklif ala al-ikhtiyar. Mahgo ni umrooje Allah ɗum dow suɓneego. Giɗɗo waɗa ɗe, mo yiɗaa bo acca. Cuɓɗo waɗde ma nasta aljanna. Calɗo man bo be suɓo muuɗum sali, be sago mum, on bo kanyum wonte jahoowo haa nokkuuje kalluɗe wi'ete yiite. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Seɗata ɓen hufriiɓe ɗon wapooɓe, ngam ko ɓe kuuwi qari'atun masiibooji, konkooji, masiibooji man ɗi ngara ɗi koɗo, ɗi ngapooɓe haa duniya maɓɓe ɗo. Aw tahullu qariban min darihim, walla bo ɗi koɗa ɓadi nokkuuje maɓɓe. Haa ɓe ngoni Makka man ɗo, ko taari ɗon maajum, kuuje man, ukkanooji man koɗa her ɗon maajum. Ngam ɗum haa ɓe ɗenƴo, haa ɓe paama, woodi ko tiiti ɓe. Hatta ya'tiya wa'dullah, nin non ɓe ngonata ni haa ina Jawmiraawo azza wa jalla wara. Ko wi'ete ina Jawmiraawo man, wangingo Islam, wallugo annabiijo dow maɓɓe, omtugo Makka maajum. Ɓe ummaatoore sembinde, sanyinde, ɓe ɗo konni annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Les maɓɓe ɗo, Jawmiraawo azza wa jalla ɗon wadda ko hulnata ɓe. Nden ɗon bo waato usta ɓe. Ɓe ɗo ɓe nana cilmi. Ɓeya to bo cilmi. Yimɓe wuro kazawo cilmi. Ko taari e man ɗon silmani non ni. Kay bo ɓe ɗo paama, ɓe ɗo pamɗitani haa nyande waadu Jawmiraawo azza wa jalla wari, jaalo ɓe, jalna annabiijo dow maɓɓe, omta Makka maajum wartira ngo ɗum berniwol Silaama. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Jawmiraawo o luhnataa mi'aadu maako, waadu maako. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Muy dow ko ɓe ngancan ma ya Muhammadu, sallallahu alayhi wa sallam, ngam ngancama nelaaɓe ko arti ma bo, ɓen bo ngancanooɓe. Fa amlaytu lilladhina kafaru thumma akhadhtuhum. Munyan mi, cabbinan mi ɓen hufriiɓe, hooti nangumi ɓe. Ɓaawo Allah cenɗo waɗani ɓe muhla, de'inani ɓe, sabbinani ɓe, lanƴinani ɓe. Ɓaawo man Allah cenɗo nangi ɓe nangɗe caatuɗe. Fa kayfa kana iqabi? Noy waato wattam fii am be maɓɓe laati? maana caatuɗum. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yeli ka on laatiiɗo o dariiɗo dow kala nafsu fuu, be ko ki faggi o anndi, o deenoowo dow kala kuugal ɓii Aadamaajo fuu, huunde wirnataako dow maako, kanko wiyete Allah ceniiɗo. Oo ɗo Jawmiraawo ceniiɗo oo ɗo, kanko wiyete deenoowo kala huunde fuu. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yeli ka Jawmiraawo on laatiiɗo ɗon dari dow huunde fuu, kala nafsu pat, be ko ki faggi, o fotan be labbi ɗi ɓe ngatta ɗi, na ɗum wiyete jawab? Kadi o fotan be labbi ni ɗi ɓe ngatta ɗum ɓe mbi'a ɓe ndewan hawtaade be Allah? Wa ja'alu lillahi shuraka. Ɓe ngaɗani Jawmiraawo hawtiɗɗaaɓe. Hawtiɗɗiraaɓe ɓe ngaɗi ɓe kawtanan Jawmiraawo azza wa jalla. Qul sammuhum. Jawmiraawo ceniiɗo wi inne ɓe kadi. Ɓe kawtanton Allah maajum ɓe, ngaɗe inɗe maajum nanen. Ɗum labbi ɗi ngaɗɗon ɗum be ko'e mooɗon, kempe tampere ɗum mari. Sammuhum lana wasifuhum, waato innane min labbi maajum, cife ɗi kadi. Allah kam ndaa innde mum, ndaa sifaaji muuɗum. E no inɗe labbi mon, no sifaaji maaji? Allah kam khaliqu samawat, labbi mon bo khaliqu ɗume? Allah fatiru samawat, onon bo labbi mon fatiru ɗume? Allahu sami'un basir, labbi mon bo ɗume? Kanjum woni sammuhum, inne ɗi kadi, cife ɗi min nana. Allah kam ndaa sifaaji mum, kanjum man bo ɗume wiyete sifaaji maajum? Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard. Kadi on mbi'an Allah ceniiɗo, kibroɗon Allah o, ko o anndaa haa lesdi na? On ngaddanan habaruwol gongol dokkol ngol Allah ceniiɗo? Maana Allah kam anndaa o woodi kawtiɗɗiraawo. Allah o anndaa o woodi ɓinngel. Allah anndaa o woodi terɗiraawo. Allah anndaa o woodi bo ɓinngel. O walaa bo kawtiɗɗiraawo haa dow lesdi. Onon wi'anɓe ɗum ɓe, kadi inne ɗum, cife ɗum, kolle ɗum. Maana ba on nanndi ba waɗananɓe Jawmiraawo azza wa jalla, holloy mo habaru ko o anndaa. Am bi zahirin min al-qawli, walla ɗum walaa onon kam be gikkeeji non, zahir man konnguɗi bannguɗi non, maana ko yewtete non, waane wi, waane wi, o nani ɗum tokki non, walla non maajum jogoriɗon ɗum, ɗum deweteeɗum.